Үтүө күнүнэн Муосталаах жюри. Мин аатым Сайнаара Попова. Сааһым алта. Мичил часах күнчээн диэн бэлэмнэбил окко сылдьабын. Бүгүн эһиэхэ аптаах кумааҕыны кэпсиэм. Сыалам эргэ хаһыаттарынан даҕаны бырахпакка даҕаны оҕоруу хаһыаттарынан. Биһиги оҕолор уруһуйдуубутун сүүллүүбүт, кырыйабытын, клейдиибитин. Онно ардыгар кумааҕы наада. Токкуйдаабытым, баспытааталбыттан ыйыппытым, хантан кумааҕы ыланнарын. Баспытааталбын ыйытан баран билээрки ыммыппыт, хантан кумааҕы ыланнарын. Жирокописики спасение көрбүппүт. Спасение диэбри көрбүппүт. Билбитим мастан баар маста баар буолбут эбит. Маамабыт дьиэбэр кэлэн баран маамабыт тинэккиинэн көрбүппүт. Хайдах олорбуппун кэпсиэ. Бастакы таас наада, хаһыат, быандар, мааралаа Хаһыаты барытын тааска тырытабыт, саас сууту кутабыт, биир күн туруорабыт, сарсын диэҥҥэ быандардыыбыт, маарыланы кырыйабыт, быандардаабыт туохпун барытын лэппэтэбит, маарылабытыгар баттата уурабыт икки күн. Сарсын утуйан туран баран көрөбүт, икки күн туруорабыт. Детсадка үүт-үччүтүк итирдик оҕорбутум. Краситель куппуппут. Оранжевый халаан краситель куппут. Сонной кумааҕы буолан таххыбыта. Бу дьиэҕэ оҕорбутум. Дьиэҕэ оҕорбутум, детсадка оҕорбутум баспытааталлыын. Мин түнүкпэр дьиэҕин ааны хаһыаты бырахпакка даҕаны ыраас кумааҕы оҕоруу, дьиэҕэ даҕаны. Эһиги эмиэ мин да оҕорон көрүн. Чоҕо биһи тыабытын харыстыахпыт. Болтоҕор иһин баһылыыр.